Näe, andis otsida, aga kätte sain. Tervist. Tere jõudu, ministri härra. Jaa. Võiksime siin natuke juttu ajada, aga ma kardan, et me hakkame segama oma jutuga kas lauljaid või hakkavad nemad meid segama. Ega ei ole nii palju mahti, et tulla pisut nii-öelda nuka taha, nagu vanaste mehed kutsusid. Aga hästi, lähme. Olete nõus, lähme. Kust ta? Näiteks sinna. Hea minister, ega tänapäeval naljalt nii kõrgele kohale ei saa, kui maaelu põhjalikult ei tunta. Ja mul on selline tunne, et teie seda maaelu enam vähem ikka teate. No nüüd võib küll juba öelda, jah, et ma tean, et ma ise olen küll sündinud linnas ja üles kasvanud linnas, Viljandi linnas. Tegemist küll väikses linnaga, aga siiski linnas. Ja aga amet ja elu on mind maaeluga päris tihetult kokku viinud, nii et tänaseks ma arvan, et ma tunnen küll. Eestima tundub eraldi võetanu ju päris kena kant ja eriti siin Karksis tundub see kena olevat, aga kui Portugal tuleb oma odava kartuliga, siis peame meie käsi laiutama ja ütleme, et jah, Portugali kartul on odavam ja me ostame seda sisse. Kuidas selle asjaga on? Oleme me omadega ikka siis nende lõunamaade ees vähe käpuli? Iga üks peab kasutama ära omad eelised. Meil on palju niiskust, piisavalt siiski sooja, eindaimede kasvuks ja meie trump on piimakari, piimatootmine, lihatootmine. Ja ma usun, et kui me seda mõistlikult ja oskuslikult kasutame, siis ei ole häda midagi meil ja me oleme täiesti konkurentsivõimelised Euroopa Liidu põllumajanduse kontekstis. Ma ise maalehe kirjutistega mõnevõrra rohkem tuttav ja seal paistab too põllumeeste ja põllumeestest kirjutatavad artiklid no, suhteliselt nutuused. Eks kõigepealt sellepärast, et mina küll ei ole ajakirjanik, aga ma olen kuulnud, et ajakirjanik pidi olema valvekoer. Et eks rohkem kriitikat ja puudusi otsitaksegi ja vähem võibolla kirjutatakse nendest rõõmudest. Ja teiseks, Euroopa põllumehest on tehtud põllumajanduspoliitika kaudu ka poliitik. Kuna üle kolmandiku Euroopa põllumehe sissetulekust annavad erinevad toetused. Ja loomulikult see tähendab seda, et põllumees peab olema väga aktiivne nende toetuste välja nõudmisel ja kaasa rääkimisel, milliseks kujuneb see poliitika, kuidas jagatakse toetusi, kellele, kui palju jagatakse raha ja see tähendab just nimelt poliitikute survestamist. See raha ei tule ju turult. Loomulikult probleeme ja muresid on küll aga ja põllumajandus on valdkond, mis jääb väga ebastabiilseks ka tulevikus, sellepärast, et me sõltume väga palju ilmastiku oludest, mida poliitikud ju otseselt muuta ei saa. Kui tihti te ise saate oma näpud mullaseks, ehk siis sõrmed roheliseks või kuidas iganes küsida? No ikka saan, jõudu mööda. Oma põllud, omad peenrad? Vegetatsiooniperioodil, ehk siis kui taimed kasvavad, siis ikka saan. Ja nii kodus Viljandi linnas on meil väike aed, kus me toimetame ja ka kasvuone. Ja sellest aastast ka siis maakodus, mis on meil siin samas Mulgimaal paistukihelkonnas, rajasime nüüd veidi suurema põllukese, kus me siis ka kartult, ternest ja muud kasvatame. Tänan selle jutuajamise eest ja lähme kuulema uuesti, kuidas ilusad tõrukud laulavad. Aitäh! Kõike hea!